Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ruáingga Tairansa UCR or gurúfor báiyain, bicí bicí cúkuriya, zedún báiyain de mocuwara dór. Sóiyi mocuwara ódde óile Allah taala kobul gorí louk, besóiyi ódde óile Allah taala onorá hálak gorouk. Zedún gurúf bát asé, héndilla hoiba diya. Sobse foila Allah tabaraka wa taala añáráre rifujir mazé aní, dec bidecót rifuji banai, sobor goráiye de, yíanor bicí bicí cúkuriya. Toi dusra lombor mazé Bangladecór hókumotor, noya hókumot zibá boinné, ibár bicí bicí cúkuriya gorír. Allaye Islami kanun banaiyóre, Islami doula banaiyóre, Islamor torika loiyóre Bangladecóre salaibálla Allah taala toufik douk. Toi zedún Ruáingga ókkol asó, onorá honó Islam decór cekwa no goríba. Toi ziín de gorór hín de nafak ói giyói de hé maincé goródde na, hín honó Ruáingga goródde no. Tóile ehón onorá rifujir mazé hás gorí Bangladecót zedún rifuji báiyain ókkol asó, tuáñra zendilla rifuji, añára sára duniyair mazé zedún 35, 37 muluk mazé giyé de, beggún rifuji. Tuáñra iman hárai félaiye de hétolla, tuáñra no buzódde. Tóile onorá Bangladecór rifujir mazé sennafra gorór, háiddolla en gorór, on gorór. Tuáñra to córom aiyé no sato. Tuáñra eçé háiddo háite aiccó de niki? Tuáñra Bangladecór mazé rifuji aiccó, háiddo háite aiccó de né? Siyasot goitté aiccó de né? Koum bisito aiccó de né? Aijja 9 bosór foijjonto tuáñrare saidde nozor goríyoró, tuáñra koumor hók loibolla, rait loibolla, eçé aiccó de no. Bík magibolla, bík háibolla aiccó de. Kessú kessú manúic zargói, ikká zargói, ikká zargói, bidec zaibolla, Amerika zaibolla, Kanada zaibolla, Ostréliya zaibolla. Iman solof ói giyé de hétolla. Foicá, foicá, hána, hána, gormuc boni giyé de hétolla. Hétolla Allar waste toba goró. Nizor zomin, zominor malek óite beggún tulama goríbo. Tuáñra laimmé de hínor izzotor mazé aijja 9 bosór foijjonto hótom goríbolla saiyó. Tuáñra zedún niki héçe zimmadari gorór, tuáñra beggún dalal ókkol, tabbe ókkol. Mogóttu foicá loi loiyóre tarár uzu goródde beggún. Tuáñrattu fathi mathi hoódde hín. Hodún bazi goríyoré, hodún manúic dhali dila. 100-200 foijjonto Mog bagi mari félaiye. Tarár loi milódde. Bormar hókumot loi milódde. Mog bagi loi milódde. Eto dhoilla fathi dahódde córom no lager? Suddigga sudir doiyus ókkol. Doiyus boni giyé goi de. Maiyafuain morotfuain beggún. Tuáñra to muhajir foijjonto no to. Toi ze hotágan añára fúnir, onorá rifujir bútottún, alhamdulillah, Bangladecór hókumotor lla buliyóre, noiya hókumotor lla buliyóre beci beci dua goró. Zodi híyan zodi ódde óile, Allaye añáráre ankore thaimor mazé Arkanor zominor malek banaibó. Toi eçé añárattún modorosa gorá no forer, dhoóñr dhoóñr modorosa gorá no forer, iskul bandá no forer. Tuáñr modorosaye ham kessú no dibó, iskule honó ham no dibó. Furkaniya, tahfiz, e ciccún rakíyoré, arún beggúlun, 6 macolla, beggúlun de asé bondó gorí félo. Mastor, alem, zalem, mastor, awam, beggúlun Allar rasta lamiyóre cúzuk faiyé de yíanor mazé Beggúne training yafta ói zaibói. Eçé sur dahétar bonmai no táibo eçé. Tuáñra din sur bonmai banai do tuáñra. Besa kina goríbolla, koumor holla besibolla, koumore beggúnore de asé kina hoó, gulam banaibólla goijjíla de. Fartir nam di diyóre dhahaiti goijjó, kidnap goijjó, maijjó, haittó, beggún tuáñra goijjó de. E hotálla zin lidar boinno héçe, rifujir mazé zimmadari gorór, hé, mazi boinno, beggún thík ói zagói. Tuáñrar dór maincóre háiddo no don sa. Añára eçé háitta háite aiccí de ni. Añára zobinottú neelaiyóre taza taza hái faijjíla de, héndilla gorí háibolla buliyóre aá foittó de. Niyot héndilla gora foittó de. Beggún bikari bonibolla senna fera gorer de, corom sára hotá. Ítara senna fera goijjé. 60 dholar de dibo hoór, beggúnor 60 dholar do, beggúnor borabor dito hoór, beggúnor 60 dholar do. Beggúnor 60 dholar do. 60 dholar do do. 12 dholar, 10 dholar no goijjó dóri. 60 dholar di, onorattún zeçé zeçé hóssa gora fore, héçe héçe hóssa goró. Yián ekká cúndor hotá. Hé hotálla Allaye ziyán goré, yián rod gorí no fare. Moncayi no iín ham. Allar torfóttu óiya de iín ham. Aijja 9 bosór foijjonto Arakan Rohingya Salvation Army re zitara hók loibolla uiththé, híinore toba goríbolla saila. Ebbe buk beggún faijja thiya buk de. Ítara dei no faredde bóle. Ítara nam dóri no faredde. Suddir bodmac ól. Eçé rifujir mazé bík háite aiccó de na. Dhoóñr dhoóñr madrasa háite aiccó de na. Tuáñrar fonná no lager. 50 bosór foijjonto aró Rohingyattu fonná no laibo eçé. Foijjé din dóri solibo. Tuáñra zominor malek ói baade, zominor malek ói baade, tui fonná foijjó. E fonná iíne haz goríbo de. Iíne beggún tabbir dalal gulam banaibo de tuáñrare. Ze rifujir mazé forór iíne. Hétolla Allar waste sóiyi ói zagói. Koume ziyán gorér, Allar torfóttu ziyán fáisala ór, yíanor uore intizar goró. Ói no hotá kissú no hoiba. Nizor zominor malek keén goríba de, yíanor mehénot goríba. Allaye beggúnore buzíbolla toufik douk, beggúne touba goró. Beggúne touba goró. Ze niyot goijjíla híin beggún touba goríyore, hé Allattú mago. Ar noóile Allar dórttu basi no faribá. Beggún kafer kufuri zai táke, kufur boni zai táke. No faribá. Amerika zargói de bóle. Ki zargói de din besi zor. Hé? Kaferor hókumot manibo buli hoi. Kafer hoi Islamor hókumot de no yián. Dui ek bosór baade no dekíba, beggún rasta fori zaiba goi. Musolman asé de iín. Ziín kafer asé iín faribo. Ziín imandar asé iín beggún eddúr rasta fori zaiba goi. Tarár kanun loi. Allaye Islami decót zaito hoiyé de. Muhajir Islam decót bointo hoiyé de. Kaferor decót bointo no. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.